Lobi Tamara. Tide wi e waka tapu a gron. Tide na tide. Denki Tamara. Suma na a gron? Efu wi sabi suma na a gron, wi sa abi lespeki, warderi nanga lobi. Gron san wi e prani siri. Siri san e gro so moi. Fu gi wi nyanyan. Meki wi ati naki leki wan ati fu wan lobi mama. Wan mama no e sribi, e prakseri. Pikin musu nyan. Fu kan kisi krakti gi Tamara. Kba fu trowe doti tapu a gron. Owktu doti sa kmopo fu yu mofo. Bika a gron na Sranan. Taki Sranan e pina? No. No kwetikweti. Bika solanga banabon gro tapu Sranan gron, noiti Sranan sa pina. Lobi Sranan. Sranan na wi. Lobi Tamara. Lobi Tamara.